Jadi pastor drum ko khalai chai de do. Ready? Tongmong citra tomani, saat motok tomani, kaya musumani de kamai marono tiri kamai male taktak mutai no sulima haise. Omotoi tongmong tongma bagoi kaitoni kok kanaya ro kaitol bai tole bagoi yapon sundangan. Omohai musuma goino noroko age tongoi kaita. Tabo norok abotoi rono juli sidi, ta tole sidi, ta sidi, ta naisle sidi. Khamiyata sasi, buku khamiyata diklasi, tatalta salasi, tangi huna norok ageni tongmong tongmano kibika, hake tongmong kuta tongha, umuno aborok kuta, norok no kaitor no siro sunga bagoi aborok no senang aisha kaitor bonobo hai klai rodo, hake abuni bai nudaka oro poini borok nego kore, julai nego kore, sakor radam nego kore. Raja yang nego kore, bor, borongi borok, selenge ba selenge yang nego kore, tamu ke Kristo se beba gono, norok ongka kaitoni borok, bo norok no hamjago, hake bini borok ongka bagoi norok no bo tongka, hake tabong, norok maya sana nangai, haidonga nangai, norok borok oyene, borok sangte ka kolo se ongna nangai. Norok kising norok hama loglai norok sasote krok sani bagoi hunna tongke nagalai suprai norok no nagalma haido noroko abo hai keno norok kising norok nagalai omo hai ke tomoi norok kising norok hamjaglai omo se beba nono nahange thakake khawoi tono Kristo ka sa bani abo noroki bukha bisio kotor ongoi tono Namin hangga omo hai kusangoi tongna bagoi noroko kaisa onga hanai kaito norok hake hambai deti norok ni khao kristoni pok mang tobang mang ke tongi norok kising norok elem torok angoi khobo khorong laiti khobo hanglai lomong te samong kuthano rasau laiti ha bising hambai roi kaitoni mungoi rasau laiti norok kristoni bising doi apa kaito no hambai doi norok totok klai mani abo kristoni moi kai Joto samani abo Kristoni muboi sari. Hambai, Bethel BWS Rokno.